On Sport ingin berbagi tips dan pengalaman cara meredakan batuk dari buah jeruk nipis. Sudah terbukti dan ampuh. Sediakan jeruk nipis, gula pasir secukupnya. Potong jeruk nipis. Ambil setengahnya saja dan peras dalam cangkir. Lalu tambahkan gula pasir secukupnya. Panaskan air hingga mendidih. Lalu tuangkan air panas ke dalam cangkir. Lalu diaduk hingga gulanya larut. Dan angkat potongan jeruk nipis. Sudah siap dihidangkan. Silahkan diminum dalam keadaan hangat-hangat kuku. Selamat mencoba. Semoga lekas sembuh yang sudah berhasil. Ingat follow kami, like, bagikan ke kerabat, dan komen ya. Terima kasih.